Ach níl an targad agam. Right. Lena mé ra leis an díalach an mar sin. Susie níl bailach go big me man anna hiachtar a méid sin argid fhuiilehar. Bechach go digá é sin. Cheartan is. Nach féidir anna hiachtar réite chaile. Ní hiigim cean fá go dáistí méid sin argid wat ar an chuí. Mar tastín wem imimecht as an bailse agus tosnú as an nu an áit cinn teile. Susie friseach sem a chríd á bhácar a gcuí seo. Tá níos mó imníirt go mriseach sé de fóca man na hííim na chuid tuthe sin ar eise danam. Deabre me se go crua ar san na hinhéisteachta sin na chalín. Ní tá a chaí de skip bhhain. Ach, thug tú domí, Dad? Cén fáile meach siad chu man amad? Tá agus go má cin fár John a sin na bhíle an teart nach Willis. Ceirt a mí cheart, Dad. A bhfuil íana airt go unta duine agin amach cos latsa. Mar cheapú an áiríir go meach an burte an lá cos le má mar cheap? Ceachar féidir a bheith chu sinnig go sinneam. Ní sam, mas túnis. Éist, ní me gur a bheith tridlet. Creid weime go go leor ar ma flót aga mar atá me. Nach mór an trúiú. Susie, bhíoh caiideh speisialta adran na gcónaí. Na habúlam go sé sin dearmat agat. Cheap me gur hiicmúid chéile. Rinne mé me hariscint. Dúlta tú. Agus inis, ad sa bhaine se lumsa. Ní léon rud le rá agin. Susie má tá argad weid tá bailí eile le néáil. Bhfuil tú a hariscint chum? Níl rud a bethe bearlam ná cabhrú leat. Go háir tá sé méidir neachtar réidir le tamach. Níl an targad agam agus sin bhfuil faoi. Well, slán leat mar sin. Susie náideanna seo, má de heile. Sílim se gur ansmuoin á Róise. Gur mahad. Tá taí gara agus is breáil is sí. Ja, tá sam. Níl fábe nach néintach na serviceí sosiálta leis. Well, níl samfuil se cóp simple leis sin áíire. An cean fáfins? Well, tásáid na hagreachtaí stáit seo, agus na rialacha amaideacha bhí nach uanta. Dad, come on. I mean, níl sé cíal a bit an iúltach sida. I mean, sé réit go tar go chulana. Anyways, parcham spag boga. Agus, Chitriana, bhfuil an ruid sin déantad chun fós? Be sé dionta trúna. Má bheal. Slán, Dad. Slán, Stór. Hey, tá áhas ar méid go bhfuil tú héana agus Róise ag tarins comá sin le chéile faoi dhéara. Se Róise, cead an céide dút si. Se? Right, fecim mar ball an teú mar sin stoidín. Slán. Nes bhile? Ó ná war tío fechail. Bhile, meú na sáí bhfuil gáil sin na busáid fá. Ó tá feidir. Ní me gur go sin an lochna mar choidir techa feidir chachail úta bheith díireh ceart. Fuin nám se máidecha feidir be báistín be chéine le cúnaide. Tá bhile mar bheith aní he báistín be chéine nach ché postín hinine a gáíide. Tá má feidir ach tá ce marrá. Wacad an docad ag fer fótar an seoné wacaí? Ha? A docad an bhrúí. Ja. Nas tú meach sé go mór sin meach sé tris. Ginne bhile bhéice. Ha? Go tí tééis a gomsa? Go tí faoi a tása? Táda, táda. Gur maithe. Hi. Hey, Róise. Chitriana, bhfuil an ruid sin déantad chun fós? Ie, tá sin seáil. Right. Róise? Róise, teipre Catriona go hána crúa ar na deire seachna leis an rud sinna dhéanamh chuit. Sin rud is lua a déta dhéanamh ná do bhuichas a gála. Tá sé cear go leor fins. No, níl sé ceart go leor chorbe. Well? Gur mahad. Fáil trúd. Tá brón an frisin Stór. Nus céir a bhíon ar an galíonn sin ónta. Is cum a Vince. Hello? Dominic, a bhfuil tú? Anya cáilí beharm. Éist, bhreanim me na figurí sin mé an tóca leis ar fad. Ja.
Yeah, well, Arno, Baron sa síos agus na miom faoin tíomh léach. Cén sa tribleide? On Radio Pobl, cé hain? Rory Murta. Ná bhí bóda. Rachel me sin aib. Okay, Dominic, sorry for sin. Well, tá cuma an fra fisiúnta ar fád seo, cóáide go sleit a Róise. Gur mí mahad. Is bráile me icáil bhfuil ball fórne a bháin ar a leid atá an tora fiúnta go chur lena go daibre. Well, Anna, ní bheh sé díantá marach an cún ar fád a forma ó cholín a lárás. Ó, go tífan. Bailí ar íar fad. Ó, go me héagaid a cholín. Cholín, bhí mu a díirech caiintfút. Wel, mwyn sa'n ysg bynna go díirech go stech me. Lego, ní me hebri cén costas haran mer y stasiwn sio, mar iol ar y mihisgint fi'n riafod eisiau. Ní bhéin gáile sin a cholín ní otsa a bhí an locht. Gahisib man leisgéil níos mar ar bislíh cóáid agus letsa a ríis a Róise agus gur a míle maith agus a cholín. Ha? Esacht an cúna bh thug tú dí slán a gíis. O, ta míle fáilte rota. Chach gur sean tos leis y tins na fyrroes. Ó, Harba sásta leis. O, nach wyd se sin eintach beis ac ar dy hyn ac am celwr o fein yn eich trynwna, heis meid aibr go leirach yn mynd i'r sech. Ja, ik heb my bwyd al bobli sy'n bobberbal. Wel, fech se sin har ci yn yr oes. Eintach, wel, kam a rikin isach. Fek me a bal, oké? Tag ma stori'n slán led. Agus... Dw cysib se leidiach trynwna. Ní ar ní. Agus, cert fwyd sy'r ori? Well, dyna mi yw'ch fel. Wel, fec men sy'n nhw mars. Wel, Evan, cech hwyl dy waki? Gwma. O, gys cerda sio da dwi yno. Twyd. Pectiwr, gys cech o'n pectiwr? Miad agos choffi. Nis, coiaid agos fi. O, gys ta dal i ôl yn i'r bysyd byd o sósta leis. Coll mama? Fi ar hyd o lymac ar ffag Tamalín. Op da Evan Cargol o'r ansio lumsyn a gwyl Evan. Ta. Bai me liv i gawn second. Ma, bochall. Dan rwy'n siach maen sy'n sy'n not gyn stwy. Wel, ta bord sy'r hor yn sin. Ar ysio, sy'n mynd sy'n trwy'n 11. Mas cwmw leis e. Cwmw led? Bochall. Cwr am ag fi hil. Fec mynd ynys. Yn dan i ele testyn sio. O, dan i des yn wyl. Ní sé tá farseo. Tá cúig nó sé de chlubban a lapdancing ag me lech lia. Well, lapdancing léintí doró ach is bratal iad an áíle. Right. Agus a níos tá sé geiste go áiteal a bhanú an gáile. Ach, níag yn cioch i wan eisiau sin le Radio Pobl ros na rún. Well, is as Connemara an farseo. Branach nó Fact Man mar a gléitear. Oh, na ride. As indro an na rúchas é. Dag sé nats na seachta dí agus ní mór an na hana sé arásio hin. Well, go dtí níos sé réon chuig. Da go leor taide gent agad ar mar sin. Ní hé sinna luga. Deirtar go bhfuil bainteige le smuggleáil agus le extortion. Agus dúirt duine amháin gur cúisiíoch maidir le éagnú é ach níor ceantaíoch riamh. Tá an droch bhréan an go deimhin. Agus níl clú ag muinte na galamh céintear duine tá teacht arás in na measc. Wel, da sin an simúl cat go leor. Ach, ní cheapan go bhealach sé ar gudéisteí. Ach is as an ceantar seo agus tá sé ar tí fille. Na ceapad ag meach ansim ag daoine clostáil faoi nuair atá gcuine mar seach an lonún ar measc? Ní cheapan. Agus tá mé gur go stoppa tú ag obair ar is céil seo. Gaban is céil? Níl mé gur go gur tú tiile ama mú ag obair ar is céil seo. Ach, sin seafáid. Beidir go seafáid go téróí, ach tá mis sé lán dá ire. Agus bhálam go dúra gom do chuid taide chomá. Ní féidir le sin na héana. Is féidir, agus tá mé á dhéana. Bhí an cearta gláras nuair a dúirt sé nach bhelan an scéil seochain. Nis, an taide más do heile. All right. Ceaci leor,
Stop me mé gobar an scéal má sinna táhaid. Brean Rory, ní rud percentage seo. Ach ag dear an lei, má dhéantar dochar gon stáisiún is mise tá freigrachas. Coile, is iri seoir garamúil me, le blianta taí, agus níor cha aon den a riomhánna nús ar mar chuid garamúlachta ná mar chuid antaíomhachta. Níl me cahanús a chuid garmúlachta. A caiime sé tús áte chuirt go leas an stáisiún. Seachas go chuid mothán nó a ígan ná, cébé a tíhir an seasa páistúil seo. Is ní mé gur éis se a phléileat níos mó. Tarm an taide. Sin sí. Céad páirú a stór. Gur magad. Stéchan se sin. Nis. Seo dí Róise de búrca. Seo dín social worker, Derblin Yigin. Tugaid. Tús mar gut. Tá sé go das bóla leat. Agus leat féin. Wat zeg het heen even een story? Ach, dat doe haar kinderen daar op alle jurt. Dus, ik heb gewoon pictures uit. Omse. Oh, Cormile maat story. Kolje, het daar niet waar ik toe kwam. Carmian. Is het daar niet chelle? Carmian. Is je vallen? Geen te gelijk ook als zo? 7. Mijn mama die heeft krostelet hebben. Ja. Bien. Is net wiens mama krostelet. Moeilijk je. Kert sa dalt ar siúlad. Oh, Vernie. Cén sa ceistí sin le chuir an násúir. Ceapan tosca mé mháil an rud a céint. Ní ránach go Liam a cantam agus... Liam? Ceáint ag seo le Liam? Chos se glúchar go bláchain. Bhím díad agus tíir sem láirt le Evan. Ceapan Liam, go mí me gur tuefan a rud a céint. Cefa ceapach se sin? Samach. Is rangur se cant le máir ar a fón agus... Máire. Bhíteach brádach. Evan, Brandon, fann seo coppla nómad le, well, le Mícheál. Cá má Mícheál amach rist.
Agus tá ana bhaigartha. Is bra lei sí. Is bug nach léim sem achs lá a chuile bhaid na recin sé. Na ide, níta sé bheith así sá. So, can happen to? Well, sin chuo ebrín an choras ná. Cert sa dal a tarsú lete. Bernie. Arút tas le líam go mí mis bol Evan. Arút. Dám leisce le gine úsal ach tá crunú ar siúil an seo. Céá scála tartáide. Nú tu mí glán as de bheir. Srú do bháinna bheith ráfliste a chlogin héin. Nú lumsa fiú. A ní ceartta bheit heta bheith chur cacha mar sin isteach glúis líam. Seanna bhharní mar ricinst tú, Tá cruú táhachtach ar siúil an teáin agus bhhaile Aras cumlum sa dal ceart ar siúlagaí. Lehead go bloody cheek. Scapa ráflí mar sin fumsa. Wt sa dwar in shed maríomh go bheith tasrúd chuhíise leis sinna. Go leis go bhú sin tá sé cean Maigin tú ráfa. Tabrán ar an faoi seoach. Ar bhiste leit mai hágáil an is mar si a héile bharní. Agus ar bhiste lete, do chrún, dhéar habach a chuneal más mar raise agus grathe Evan wa seamach. Nú gealum go túire, nach lecha a gharwach, cos haar tarsteach sin ríis, tá ná ide. Ní me chu ligins cad chuit sa síl Evan a chuirtína chéile. Ar go machas má hecha reitlach. Tá ná ide bhaide? Is léir gohfuil feban a leréite go goibh an seo bergamsa cheachtar eis sem mé gan eile. A beanna mar se heile a bheith tá fannach nó méid bháin. Tá bearní fágáil má híine stíireach. Tá bránam a bhra ach mar dúirt mé tá chuine eile go miniu. Beg mé deangáil le a bhra. Slán. Ó, bhí go leat a Bernie. Tá chuid míl san isad. Gus an beannacht céanar tain róise. Cin baint sa dal het leis sceal. Bhí mas gon socrú dhéanaan an aibrí hóisteata le oscar chud bhí chóir an mháide. Ach ní hála sé sin leis a darló a bhuicha sin ruiste. Well ar taine tá locht. Tá cunne do chláb mór dúnta bheit chohanna timpplair do bhád níos fearra es. An éis na lega? sé. Tá cinse? Tá. I gá go an deasca chóirta mar sin an gá? Sin chuile chóirta éis ba? Sin méid atá an seo. Scála chuid deile? Sáile. Ach ní bhfuiln se sin leat. Túras teachan seo maidin na máracha. Má tá tú géad de job a chuineáil. Bin bagart. Ní ha. Ach más fiúhaid se goling le cairlach ó bhhaid ar bháil le scéalbeag súlach a bháin. Bhaine tú leach ó cliste agus cheapma. Take leor. Má bucha. Agus málam de chuid gar múlachta. Ní chuir meisteach a chuid eibr níos mó. Má má agad ruirí. O iawn. Ach ysdeach. Ré ros na rôl. Beth a tys yr ôl? Chwala me cholín go mí tú a baint an sása as a bheith breanúir in Idirlín. Nach mór am bhain an teáid. A me géra budéal champagne agus chéadach linne mar sé héile. Chéadach linne? Nún baid na habalam go tú ná go hiúr ac o bag an nám céna. Ha? Tá leagan ag na Franca i gynal sy'n ceri an. Brennan is a haig, níl se gám am sa seaú sin seo géisteach letsna, níl mór an fúnarm, a géisteach le a gáisiúlacht. Ná léad a chuid bréantais. So, tuair sí sa deoch sin am má fer, agus cunne gónar daine, agus tuair éire go a grathe. Susie. Dad? Bhí me ddíorcha siad léchart. Well? Tá me ceappa gur réitecha mar a bhaid bheag a bhíon. Cyn sort réiteach. Dá an gon láid faoin seo. Branna dad níl am gona clasna seo, né seo right? Tá me gobar ar chionscrif nua, agus tá me cinint go méid brabach le dinas. Bháil am seansa chuir chuite bheith páirteáin mátá símadá. Cyn sort tonscinah? Búsús ag náras na báil agus mína mag a tfuoi. Is cyn fan ar lút wainrod fwy seo lom rive. Mar ní ra mai cínte faoi agus níl fós. Ach bhí me caiint le mo gine ar a bháin agus tá rudí brena go má. Is cyn fá gapá go meach sim am san. Tá go leor aige le dinas. Nís mó na mar a dhéanhan ar tacham lá clia dhéal, na?
Wel senior hirma, ach so wad hirma, beth ys fe cynta go. Efo'r canslet. Nee, niet zo verder. Niet al kan afhoortje, ze tegen zo gebroken die is gemorpen. Ja, niet zo worden. Dan maak je naar een rode gedonders in ervaart. Jullie staat even verder. Reis je gewoon een wensje en je gaat je torteren gewoon ga je heen mee. Ja, en speelt mistig gaat maar wel. Kunnen we goed gaan? Is mij nou moet gaan roodje. Jullie wel de verder. Jullie wel. En die maken maar ook allemaal goed dat nou kun je hem voorstellen voor je mag horen ze gebroken die. Stop hoor. Stop eens. Niet het je doen teilen. Nou, Brunner Maroos. Dat ik gaat klaar worden. Look, een paar gaan twee keer mocht zo. Alright, maar zijn roosje. Sorry, Roosje. Dan hebben we gewoon in geraken om moralen trouwen. Meest toen is dat nog tussen de jiragen had. Meest toen hebben we wat niet voor als er regen je moraal. Een goeie schoei heen, hè? Kan ik hebben? Agus meest toen nog tussen wat niet voor is. A dokter erger de heen is kan we spochen als die ganel. Ja, dat hoger rij niet meer gesproken als het. Nach toen jirisch. Payuk, yin pötüçünü ma fars guri jies wusu. Oro güç kadar şa. Bu diye kalegoraylı be. Bu diye champagne ton. Agus asach mat jile steert agus not tosich tussen maar shed woord bile hele. Bu tugul oskulu nu be bu tugul fahtışını gurur efendim hiç be. Wel vi sé gestja mai ol en jenach le roshach. Iranik skifarer. Anu. Mora pak ve tu kado geru su mudja. Bu tugul oskulu na khol. Und nilt hade lek helluro agam sugasagas gurvis khomse bekhasat. Han mu tugul kholi nu. Ha? Han kharit khaitse. Tá sé géirí ormsa ach chóró a dhéanamh ar a bhhargnamh seo tá cheannach ag an gáile. Agus? Is franchise bhachan. Tá sé tar sin céta dá an ghamsa mar íceocht ar mo chu debre. Is céin bhaint tá is seo lumsa. Be duine cinn sé tasta leis ná a riocht. Tá tú garfáil job chum. Díomh tún cuaig faoin géad a lámuidir chum mála túrastar fiúntach. Seoid na P&Ls gan na clubban atá ag maileach lia. Leor agad le sír nach bhfuil. Dheacail tú gur férací tá tú seo? Heicáil. Má an díal chum má sin, cén fáil tú a thairs chun chumsa? Gur tá sa muoín Susie, cé le ddírin. Haid tú níos fearna sin í ana dad? Well, ar a géadá síos, ní me géir go bhacha tú ros na rún. Agus ar a dáradá síos, ní me géir go níla tú meach. Ar gwisio ní chála ceachtrain. Sin do bhaach na bhar a bheith písa más mailet. OK, Jenna mé. Fair play wit. Ní bheith áfil ar gealam wit. Ach, tá mé ggéire Jeffingéad an bhrabach in an na cuaig fin géad. Chom má le mo thuirstal réalta. Susan ní bacha be go bheith an éontar lei sin. Come on! Tá tariscint go leogait mar atá. OK, den dearmad ar mar sin. All right. Ach. Agus nábach le do chudhhargail dad. Ní leon sí mam. Ír mé éon rud a bháinart. Céir sin? Go gríoch ná tosa an margail am ghuine. Cén fá? Bhain de réimar a chluisim, dearna goach seans ní seán agat sé dhéama. Ní hiigem. Bhí duine go na lads rá go bhfuil ligeach ag den nuair a hagann go dtí mrá áile. Well, má tá sé cho héasca sin Bob a bhúlar an bhar sin, ní donnam go mé géire go leisteach ag nó leis. All right ná bach leis. Ní ránach go mé géir an díla seáí dhéana. Cé héan duine seo réon chuig? Dominic Brianach. No, Fatman mar a seár anar. Vince, get Orlin sin. Oh. Rosa, hi. Kijk wie je naast je. Dad, wie zo overzag. Wat kun je daar?
Wel bhí chuir tá agus gur baid ar burníisteach. Ag gunsaí is agus scrécha ar bháide. Céidir is? Ní go go cad go bháin is fiú airachóid goscar. Ce tá chun éidirhors go mar sin? Ní is sábaiche tíanana? Tíar mar rud bháin líbn tí bhéimi seoanna. Bhfuil ní réar mar a réar. Agus ní dhéar nach an irid. Mar ní den héit a bitla airachóid go gasút. Go meisce. Róise. Chúlta me. Róise, tá sam gúil tú búra faoin méidir hála. Ach tá tú a gol thar fór a fád an is. Gáda leis le Katrina. Check leor Vince na bak le. Tá sé se pathetic. Hey, níl sam céir tá mí cheart leat an na léontí seo. Ach dear mé méid seo, ní maithla mé. Sinné, Dad. Seasos gom bitach sin ar has leat a díomh. All right, tá má ghóin cloist am an is. You know what, Dad? Níl le a ghóhan cloistiad. Mar ní líta sin ach bitach bradach nach smín ar chud beile seach ní héin a díomh. Agus tá se nám éte do chud súla oscailt. Róise, tá an go tú bóra faoi oscar, ach sáirte le mu rudaí go amachó. Ná lig ar tain. Gwyl imiart fumsa. Ná faoi oscar. Mar nílach duine bhána chu imiart agus sí het sliana. Oké, is lór sin. Féidir tú imimecht. An is. Dad, tá sí baid úsad asad for God's sake. Díach mar bhain sí úsad asamsa. Agus chola an eile hagat na tro. Ach beidir nach chun mis sásta ligad sa leachtar eile se. Beidir nach chun mis sásta a rúmbag suircha chuile a ní smú. Kif bhfuil tú cáint? Mar sé heile Róise. Cén rún? Ná dína Róise. Gur chodal sí le duine chin eile. Brean an tóirneile tá sí hórteo. Tá ná háan sí a chusáin sinna fetir. Á hir na nach beag an náid tá agus a rútílam sanné. A cá mar tes a rúmpa fetir. Ní tam liginn tí chuneala a de gúisi.